Hello. Thôi. Taye Dada. Kaidarige nangba? Aduburo Dada ki wakhal khalamiba. Yes. Aigi kari wakhal khaliba? Aduburo hayungwai aina Dada da leiraga Dada na thabu halapada aigi chapot ka leiraklaga Thoi Dada hale nangi chapot su leire kai haibado adu sum wakhal na sagalaga ningsinglamiba. Wakhal si yengone. Khalo dumaina. Asembagisu Dada an leibinida. Aigi thoi gibo kaigi leidane. Adu neba aigi Dada di yam phaba neba. Haima fadradi kaino nangi nupa na ba. Ado thoi pungsi thieng yamna. Tumnaba torose ko. Hoi Dada. Good night Dada. Good night. Dada gi thoi.